Karbi Lo Charli Asong Tiripi Amei ahin pen nanglitum aphan nangkachopha ateng pen media korte atum, nangtum ko-an asai ke-ong angbong sitame nelitum nangkachopha along kevang apot nelitum ahin pen nangtum aphan kurvangthu pajir. Lapen neli labangso press meet chengji aphrang aphrang pini nanglitum angno nelitum Karbi Lo Charli Asong Central Committee mate Tiripi Amei atum labangso abangphutin aphan sitame neli nangtum angno pachinipo. Lasi kechengsi neli men Samson Teron, neli Karbi Students Association of President, Central Committee. Pen neli dung do, alangli Biswajyoti Teron, alangli General Secretary, Karbi Students Association Central Committee. Neli dung puthot do, Mr. Ajoy Rongchehon, alangli abangke Assistant General Secretary, Karbi Students Association Central Committee. Lapusonsi bangphutin sitame chepachini aphan neli pen. Kardom, neli men Sarthe Ronghang, neli Central Executive Members. Kardom, neli men Jadukro, Central Executive. Kardom, neli men Blessing Engleng, Central Committee along Organizing Secretary. Kardom, neli men Jonasing Bey, neli KSA Central Committee along Game and Sports Secretary. Kardom, neli men Babu Tisso, neli KSA Central Committee along Office Secretary artu tenglo. Kardom, neli men Sonali Rengma, neli Central Committee along member. Kardom, neli men Tina Kangchipi, neli Central Committee along member. Kardom, neli men Sami Premise Teronpi, neli KSA Central Committee along member. Kardom, neli men Thare Birsing Kro, neli KSA Central Committee along Executive Member. Kardom, neli men Thare Bensing Rongphar, neli Central Committee along Executive Member. Kardom, neli men Chisong Timung, neli Central Committee along Executive Member. Kardom, neli men West Teron, Diphu Branch along. To, ante damiklo na. Pini jasemet pet Karbi Lo Charli Asong Tiripi Amei atum ahin pen nelitum dak ingdeng hini Central Executive Amei padoponlo. So amei along ajahak nelitum Karbi Lo Charli Asong Central Committee atum ahin pen non ephrang kevangji nang laso keklem ponji aputhak kachingvai pon mek. So kachingvai pon mek alamthe aputhak nelitum pini dak kiri pon isi hini alamthe do. Laso alamthe nelitum pini rat angno keponji aphansi nanglitum aphan laso amei along nangchingvai. Lasi jasemet pet pini nelitum dak penang an apor chingki chingvai pen nelitum a debate, threadbare discussion do pen ajahak a resolution mate laso kiri alamthe nelitum ahin pen kiri pon do. Lasi kechengsi nelitum pen kiri pon alamthe ke lahelo. Karbi Lo Charli Asong Tiripi Amei ahin pen nelitum kachiperai pon abangke non kedobom Karbi Lo Charli Asong along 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 a branch ajahak laso ko-an ma kangtang ni laso ingduk bokbak laso kangtangtedet a branch along sitame konane kapipleng nangji dokok lason adim do. Si lahai a branch kedo-an nelitum non kevangji Paipai achiklo niphai isi pen niphai ingkoi adang angbong kadokave la Karbi Anglong adang along kedo-an la kangduk bok a branch along sitame nelitum ahin pen reshuffle pakuri-et pusi nelitum asitin a district tin aphan a branch tin aphan sitame nelitum ahin pen ladak cherai ponlo. Lake cherai isi lo. Hini nelitum pen kacherai ponthu abangke lahelo. Ladak abangke Karbi Lo Charli Asong atum pen non kevangji 31 ningkan hini pen sek labangso General Conference abangke nelitum West Karbi Anglong alongsi biponpo, Kolonga havar along, hala abangke November achiklo si nelitum biponji aphansi chesik ponlo. Lapen number kethom abang nelitum kepon ke lahelo. Ladak ingdeng 63 Karbi Lo Charli Asong laso mahang kethek katalon pon alamthe aputhak si cherai ponlo. Dak kacherai pon abangke lahelo. Pining lethot abangke nelitum conference kedoji November achiklo pu abang nelitum pathikdet do pusi laso dak nelitum dihin pine kiri karlang sitame asap kasiksak dokokpo. Laso pusi pining abangke laso mahang kethek kali katalon abangke branch wise si nelitum mate arotin si pabidun rep aphansi nelitum ahin pen pachini ponlo. Laso along abangke district committee atum aphansi a district tin atum aphansi nelitum labangso arpu abangke entrust lo. Lalo, lapen phli labangso kacherai pon abangke lahelo, phli kacherai pon abangke non kevangji tarik 10 arni abangke Karbi Anglong along pining matric a result pen danglo, higher secondary result abangke heno pusta pune asapso keme ason do, setame jasemet pen matric a result abang kahenopik ajok nelitum ahin pen la Karbi Lo Charli Asong ahin pen along tin a-school along sitame netum visit dam pensi dak kopisi kechok kechokche ma netum laso chini pen, kachiniji aphan netum dam pen longdet aphi laso aphuthak netum Karbi Anglong Autonomous Council aphan pachiniji pu, laso kachingvaiji apor nangpi nangji pusi neli telephonic pen sitame akehai Tuliram Ronghang akehai aphan neli telephonic pen chingkilo, lasi alangli pen nelitum aphan appointment nangkipi abang ke non tarik 10 adap porphai 11 council along le itum chetong nang pusi alangli nangpulo. Lasi nelitum sitame ning chethelo, alangli laso lamchak nangkachipi ateng pen nelitum sitame nangpachetong longji, lapen nelitum Karbi Anglong along tin a-school along a-problems alanglitum aphan nelitum pen kachechardun an, nelitum pen kachinidun an, laso alangtum aphan kapachinidunji aphan laso varsai alang nangpiponpo pusi nelitum ning thelo. Lasi non laso ateng pulo tangte alang lamchak ateng te non tarik 10 arnisi nelitum Karbi Lo Charli Asong lapen Karbi Anglong a-CEM lapen alangli official atum pen nelitum kachingkiji alamthe cherai ponlo. Lapen ho alamthe abang ke lahelo, non ke jasemet pet Karbi Lo Charli Asong abang ke conference nangkeleji dokdok aporlo pusi nelitum kachingki kachingvai ke kaike apor ta kenangsotlo pusi nelitum laso kachingki kachingvaiji aphan non abang ke achiklo jon vang le kali mane arui vang lapuson sitame itum kachingvai abang ke mane chingvai lon lapuson doji pusi kamatha pon dokoklo je conference kapachunji kosonsi mesen pen kechunji pu abang ke. Lasi pini cherai ponlo, pini chingvaidet pen la kadokave akam non nelitum asai nelitum dak kapeklang kotang an chundet aphi pulote ako nelitum tarik 4 abang ke Central Committee Executive puthot nelitum West Karbi Anglong si padopon. Lasi lahai alamthe cheraisi pini labangso amei ingsamjin pen chun ponlonglo.